Good morning, how are you? Good. I apologize. Yesterday, I went in, my head hurt so bad. Oh. I take medicine and I fall right to sleep. I thought that you made a video camera. I went in to get my camera and then I took, my head hurt so bad. Okay, that's it. Okay. Yeah. ວ່າມັນຈະຊິຫຍັງ ອັນນີ້ມີຫ້ອງໃດ ອັນນີ້ກໍເປັນມີຫ້ອງອີສາ ເປັນລິ້ວເປັນລາຍ ມີຫ້ອງໃດ ເຂົາເປັນມີຫ້ອງກໍດີນະ ອັນນີ້ອີສາຕົວນີ້.